Hello guys, ano abi kay kapang hangkat siya sinang ang turaksoy mo tapos may mga uling-uling pa amputa ti gamay ko lang ang uling kay nadakpan bala ko ni Madam Haw ti gamay ko lang na uling ay ampot tapos kapoy bala ko sina kapoy di ko sina opera bala tapos do hindi pagid ko satisfied sa himo-himo ko nga hindi pala ko kabalo magsakop puta pero kay para lang maging masadya kita bala ti naghimo na lang bala ko ti ari nang akon ha ari nang akon nga ginhimo pasensyahan pagpasensyahan bit lang na ay bahala ka mo kamo na gani ka tan-aw mo reklamo pa kamo ti kamo abi himo da sige na tanaw na kamo